Гара Мяхӏячкъалада. Бидвахкар хӀурметли радио духтакадаб цубур. Дагъистанад радио эфира Рутулчулылат передача башламшара. ЦӀинди хабар мухта упурхъац. Гъигъат хабар бурвас азырыр редактор Шафика Бабаевара, режиссер от пульта даха Зайнаб Вагабова. Дагъистан халтид мажлисет седреца хусты заместитель Юрий Левицкий вгыр анви иджлас. Бидухо гетер ай суал бур ми бейдена вгыр касты халтид мажлисет рыхцырнаса хусты сессияды сехисты. Биди сехисты суалмыд арыды баласты фикир вури Еуды района сүлти судей маркет исты голахмыз. Республикады тасабыр гыргат палатадыры қодағзырны цухут хустысы да екіт голахмыз. Қодағзырны цырыхыт хустысы да мұғыт хозяйстводы тешкилатмыд. Хасабыр гыргасты суалмыз. Чирмыт суалмыз. Республикады хөкүмөтөт законды кыргасты дегишвалмыз, хөкүмөтөт наградамыз а этти суалмыз, инсан аштаак бир ухут суалмыз, республикады сечки буршуна кыргасты голахмыз а этти суалмыз, машымыдрак бир кайта кануна иести суалмыз, унцу кулдит районат меркез дегишва ашты суалмыз, мадыки балат балат суалмызды мәсләхәт бир ыре. Саки миссияды Дагыстандыт правительстводы цедрет заместитель экономикады министр Райдин Юсуфова доклада асы республикады экономика дедна социалат голахмыз а этти. Меделла хо депутаташы балат мәсләхәт бир ари бестет сыдыт майет вазыра Дагыстанды депутаташты форумы шуна азырвалды бир гыргара адухур голахмыз а этти. Мейжласа иштирак егери Дагыстанды халтыт мажлисет цедрет заместитель Сагид Ахмед Ахметовара Дагыстанды хасабыр гыргат палатады цедре Темирлан Шабановара депутаташы Назим Апаевара Камил Давдеевара Фикрет Раджабовара Мадыки фракциямыд улуға бише. Меди депутаташы сиені сессияды хукет суалмыз айды проект бір хасыры ыр мимо қол бұрды эре. Дагыстандет правительство цедреца хусты заместитель Анатолий Кариповара выкыр анывей иджлас. Медисихир ай суал бір шуына ихтима хачкалды черді ат инди перинаталат меркез ачых васты голах бір гыргара адыхур. Мебір дыхыр аны дейін перинаталат меркез ақта гатқас еринді танышты кез шуына ми голах бір гыргара адыхур. Мени хуан кинеми дейт қыр аны дейі Дагыстандет сағлам валид министр Танка Ибрагимов саки үкеметет ми голах мыс назарата ат идара мутқулуға бір. Мебіше сағлам валид министр Танка Ибрагимова доухури меркез ачыхвасы декабрет сахустис миссиены голах бір қайда кануна иесі хөкүмөтет закон тирагу аткал куле кыргасы медисиены инсанашыс рухура зихты шарайт бір яратмышасы қодағзырны цырыхыт хустысыды декабрет сахустис меди яхыны мер қабылда ара качусы республикадет қолуғат Рамазан Абдулатиповара Миколахмыз писатель назарата ара адыла Дагыстандет правительстводы цедри Абдусамат Гамидов хафтиди садахылис ихыр еринді танышыр орашуна миголах бір гыргара ады мине ухуре хөкеметет сурат мебишис лазымды танга бір сиргара вақтында ана миголах бір бәмі ымбадана. Ми хырмат дүзгүнәнәки апрелет хибут хустылац қойт хустыйк ама Махачкалды черді ат октябрет хуцур сен хурдургат паркат бекеде выкыргара аныве моғут хозяйстводын масулмыд ярмарка хадет йығырмыз хасырвыт. Медиса Дагыстан дедва қомшы Ставрополь дедна Кубан дед тешкилат мыра махсул бір кесехер а. Меди маса олзат махсулмыд қимет рухура базар мықа қат қана худ процентна учуз е. Инсан ашыз балатрахат фалты пұры ура месет ярмарка бір егейне. Местецеда ухтыватанды давитыға медишет ецерна сасен екесі. Мейғыр махура қойедми байрамы сазыры ыт балат акция бір гыргара. Ғиға Дербент, Владимир, Москва, Артем Хурдурғат, Шерма качур ат машин бір ергат акция кучур ай. Дербента кучур атме акция ғиға ми машин бір хана исанарлет ғыр аныды эй махачкалды шерді. Ми бір мидег қаршылемішті ыры джейлішті голахмыд спорт саки туризм дед комитета цедри Марат Ибрагимовара. Ми бішіс мине йықтырақ арзуламыш выры, ми бір рухура майет учут хустес Москвады шерді леткасы биди парадаки иштирак кыргасы. Дагъистан правительство Цедри Абдусамад Гамидов мигыр ихыр аны шерді адисты халма, ценді халма исанар күчүрмüşті ат программа духан гыргара ат голах мықтага қасхор. Мисахусты ихыры Бейбулатова кучида ат мисет хала. Медемин ихан еткар анадей Махачкала шердет колугат Муса Мусаев, правительство Цедрет заместитель Гасан Идрисов, Дагыстан архитектура деднесакежик хадед министр Ибрагим Казибеков. Абдусамад Гамидова кут голах мыла разына аргыры. Сасад голах мисмине төхмет бір ыре. Ми духун хан Михалбыр сыдыт ахире қама бем лазым э. Сахал рухрами апрелет вазырды ахире қама ми бише қывыри гара. Ама ми голах бір хура дүзгүнду қайды да адыш. Абдусамад Гамидова ха иши ыре министраски тапшырмиши ыре ми голах мыс назарата вақтинда ана ми бір бема. Ми прарабашиски тапшырмиши ыр аны е ливхер ад вақтин духан Михалбыр бем ыры гарахур. Вештыр хура республикадыт қолуғане ми голах мыс назарата ара. Егер ад голах мыхляды малумат бір мине республикадыт қолуғане лиға асхор челворе. Мигырма Дагыстандыт миллет политикадыт министр Татьяна Гамалерова гыр анви иджлас чуду ишчи шухан. Медихо гетер ай суал бушуна ихти республикадыт оле гыргара аде республикадыт қолуғане тестик арат приоритетат проект бur. Мебуше гич адышты Дагыстан хурдургат проектас фикир воре. Ихти республикады инсанашты ешайшит ислам валты обухусту голахмыс а эти доклады ыре юстициядыт министрат заместитель Загидат Хановара. Табиет руцаса голахмыт инсанашы сволцат көмекмыс а эти доклад бір МЧС министрат заместитель Джамал Багавара. Сағлам валид министрат заместитель Хаджимурат Мирзабековара балат ихтилат бір наркотик пыр ишлемиши ас ихтияр жывысты голахмыс а этти. Миссияны голахмыс назараты ара аны е Дагыстандет правительство цедрет заместитель Рамазан Джафаровара. Мине сытат ишит улихте балат ихтилат бір республикадет қолуғане ми голахмыс волзат фикир мыкла. Дагыстанды туризма дедне халтет промыслат министр Магомед Исаевара выгыр анны иджлас чуду ишче шухан. Медимине ишче шухан танышты ырец инды заместителер. Меди рухурасахусты заместитель ишир аны Виталий Демченко. Мине назарата асы туризма дед голахмыс а эдди суалмыс. Халтет промыслат голахмыс назарата асы Гусейн Ахметовара. Сакимиде заместитель вара тестиклер аныры Марина Абрамкина. Улихте рухураме Тарумовка дед районат улуғадыр. Мебишо хуре апрелет худ хустис Махачкалды шерді аддусвалит хала қоқты ижлас вăгыргасы мисо алмыс а эдди. Миди балат ихтилат быраасы қодағзаны цырыхыт хустысыдыт хадет нағылдет туристар туруут сезонмыт голахмыс а эдди. Ми голахмыс а эдди доклад бурмида асы Дагыстандет туризмадет министр Магомед Исаевара. Дагыстандет халтет мажлиси адрасиедет патриоттар хурдургат партиядет хулу аму ишир аны Нурмагомед Шанавазов. Ми тестик ыре апрелет қойт хустис жухти партиядет ижласа. Мира улихтаганы Эдуард Хидиров. Балат вақт верухрами Дагыстанда адышты. Ми адышты вақтынде ми голах бір гыргара аны Дагыстандет архитектура дет нежик хадет министр вали ишир ат Ибрагим Казибековара. Бисатир хурамине министр вали голах ады мимухан машхулы кисты вақт адыш. Адыла миера ценды седри тестик ыре. Хелемиде Нурмагомед Шанавазовара жуду партияде голахмыс аэдде ихтилат бір ыре. Шуна мигбейдені гыргасты сечкимыс азырвалды бір гыргара ады хор малумат бір выре. Сиене депутаташы Шанавазова сағолвы ыре сағды бір шатты ек бір арзуламышы ыре. Дагыстан республикадыдыры қайк голахва ас. Мигырма Дагыстанды желешту голахмыт министерстводыки дегишвал бір ешіре. Министрат заместитель вали ешір аны е Дагыстанды кетхыт уюммыт бойынчы Магомед Маликов. Мине ухури учалых екесі сені голах бір хөкиметет закон драго аткал гыргас. Хеле желешту голахмыт министр Арсен Гаджиева ракимиде сені біші сағыл бұ ірі сағды жан бір шатты ек бір арзуламышы ірі. Вәқадат сурит инди хабар мухтавесах саламат диши.